بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьали асгьабалар къазаватгъа неге барма сюе болгъан? Неге ахыратны ончакъы да сюйген? Муна бу гьадислерден бизге англашылажакъ, иншааллагь. 471-нчи гьадисге гелдик. وعنه, дагъы о адамдан деп айта къайтара бизге гьадислени гелтиреген Аби Гьурайрат асгьаба, радияллагьу ангьу, етишдирди бу хабарны бизге, гьадисни. قال رسول الله, Аллагьны элчиси айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر». رواه مسلم. Дюнья муъмин адамны туснагъы дей. «وجنة الكافر», кафир адамны женнети дей. Туснакъдагъы адам нечик сагъына уьюне? Туснакъдагъы адам туснакъда турма сюеми? Муна гьана асгьабаланы ёлу. Дюньяны иши туснакъ. Къачан Аллагь булан ёлугъабыз? Къачан пайхаммар булан ёлугъабыз? Къачан асгьабалар булан ёлугъабыз? Къачан женнетге барып ял болабыз гирип деп. Муна, «الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر». Капир адамны женнети деген. Нечик? Неге тюгюл эсе, капир адам нечакъы арив яшайгъаны да арив яшай сюйген кюйде. Нечакъы яман яшайгъаны да, шогъар да шу женнет. Неге? Ахыратда жагьаннамгъа урушдургъан. Жагьаннамны къыйынлыкъгъа урушдургъанда, огъар женнет. Муъмин адам нечакъы арив яшаса да, огъар бу туснакъ. Неге тюгюл эсе, женнет. Бир керен асгьабалардан бириси атгъа минип, арив гийинип барагъан заманда, капир адам айтгъан: «Я, сиз айтасыз, муъмин адамны туснагъы деп, капир адамны жагьаннамы деп. Мени яшавума къара», — деп, бу ярлы адам болгъан. «Сагъа къара, атгъа да мингенсен. Сени женнетинг бу да», — деп айтгъан. «Магъа бу да жагьаннам деген гьадислеригиз тюз тюгюл», — деп айтма сюйген. О заман айтгъан: «Мунда нечакъы арив яшасам да, мен, — деген, — ахыратда женнетге урушдургъан шу магъа туснакъ», — деген. А сени кююнг, деген, нечакъы ярлы яшасанг да, жагьаннамгъа урушдургъанда, сагъа шу женнет деп. Ондан къайры, муъмин адамгъа неге туснакъ деп айта? Муъмин адам кёп затдан гери урулгъан мунда. Нафси сюеген затлардан Аллагь этме, этме, этме деп тура. Шо саялы туснакъдыр деп айта. А капир адам сюйгенин эте. Сен де капиринг де, она, алайса капир болуп къаласан, сюйген затынг этсенг. Капир адам сюйген затын эте. Шу гьадис бизин муштарлы эте дюньяны сюймекден бираз таймагъа, дюньягъа бек чомулмакъдан сакъ болмагъа ва ахыратгъа сагъынмагъа. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». Ким Аллагь булан ёлукъма сюйсе, Аллагь ону булан ёлукъма сюе. Сюювню салма тарыкъ. Ола, бу дюньяда мен даим къаламан. Бар къайгъысын дюньягъа салып къойса, она шу аврув. Юрегибизде даим, къолубуз ишлесек де, амал ёкъ. Яшлар, уьйлер, ата-ана. Тек юрегинг, иншааллагь, иншааллагь, ахыратда яхшы болажакъ деп, ахыратгъа сагъынмакъ болма герек гьар бусурман адам. Гьали гелейик 472-нчи гьадисге. Ибну Умар, гьали бу гьадисни айта Ибну Умар. Биз айтдыкъ чы, гьали атасына айта болгъан. Неге? Огъар кёп бердинг менден эсе. Муна шо адам хабарлай тура, шо улан бизге. Дюньяны кёп сюегенлигин айтгъан бу. Бу ажайып болуп айтгъан. Неге этдинг деген. Атасына сорап. Дюньяны кёп сюймеклигинден тюгюл эди. Бу айта тура Ибну Умар, Аллагь рази болсун экисине де, атасына да, оьзюгер де. أخذ رسول الله, Аллагьны элчиси деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Тутду деп айта بمنكبي, шулай инбашымдан деп. بمنكبي десе, инбашымдан бу. Эки де инбашымдан тутду дей. قال: كن في الدنيا كأنك غريب. Пайхаммар бошуна этген иши ёкъ. Неге тутду? Оланы да англатажакъ. Дюньяда сен бол бир ят адам йимик. أو عابر سبيل. Яда буса бир ёлавчу йимик. Гьали ят адам къонакълай гелсе, не эте? Яда буса ёлавчу йимик. Дагъы да шу Ибну Умар айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар айта эди деп. وكان ابن عمر رضي الله, оьзю Ибну Умар айта эди гьали бу. إذا أمسيت, гьали Пайхаммар айтды чы огъар, сен ёлавчу йимик бол деп. Гьали ондан бу маъна алып айта. Башгъалагъа оьзю де айта болгъан. إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Гече болгъан заманда, гьа, эртен бола деп, ону къаравуллама деп. Нечик къаравуллама деп? Тангала, гьа, оьлемен деп оьле алма тарыкъ тюгюл. Гьазир эт бугюн тавбангны да, тангала айыкъмай къалсанг, тавбанг гьазир. Къаравуллама, гелсе этесен ишлеринг. وإذا أصبحت, эртен болгъан заманда, فلا تنتظر المساء, ахшамны къаравуллама. وخذ من صحتك لمرضك, сени савлугъунгдан аврувунга, авругъан вакътинге, сав вакътингде пайдалан. ومن حياتك لموتك, яшавунгдан оьлгюнчеге ондан да пайдалан. رواه البخاري. Гьали бу гьадисни маъналарына къарайгъыз. لا تركن إلى الدنيا ولا تتخذها وطنا. Ай, муну маънасы, дюньягъа оьзюню ватан этип тутма деген дюньяны. ولا تحدث, нафсинге айтма, узакъ туражакъман деп айтма. шондан юрегинг байлавлу болмасын. Ят адам оьзюню ят, масала, башгъа шагьаргъа барды, башгъа пачалыкъгъа барды. Шондан не затгъа шо адам юреги байлавлу, шондан эсе артыкъ сен де байлавлу болма деп. Инбашларындан алмакъны маънасы, тутмакъны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эс тапдырмакъ, агьамиятын оьзгъар бакъдырмакъ, тутуп эс тапдырмакъ сёзлени агьамиятлыгъына дагъы да ва ону сюймеклигин англата. Сюймейген адамны гьамты бар инбашларын, эй, нетсин, тай мундан. Айтмай, барып туталы, барып бир танымайгъан адам инбашындан. Сюймекликни аламаты, бир-бир адамлар, гьали магъа алда, бираздан алдын, ишде бир шей ишлейген къардашлар, бириси гелип къант этди. Якъгъанман, шундан гелип, айлангъанда гелип тута шу еримден. Экисине арасында маслагьат этдим, къой, дагъы сюймей буса, тутма дедим. Гелип шу уллу масъала, якъгъанман шонда, я мен шону сююп саламан къолумну дей, гиргенде. Салмасын шону, магъа неге сала? Айтгъан эдим, шогъар сёзюню салып къоя деп. Айтдым, сюймейген затны салма дедим. Артдан буса ватсапдан баракалла язып йибере. Аллагь рази болсун, салмайгъан болду деп язып да йиберди. Яхшы. Кёп уллу къайгъыдан къутулдунг. Олай язды. Шолай адам бар. Сюймесенг къойма. Гьали бу маъналар бар. Гьали гече не замангъа санала? Кёп адамлар сорай, гюндюз не замангъа санала? Гече, إذا أمسيت دخلت في المساء من الزوال إلى نصف الليل. Гюн авгъан сонг, гече орта болгъунчагъа шо гечеге санала деп айта. Тил табаты. Эртен, دخلت في الصباح وهو من نصف الليل إلى الزوال. Гече ортадан сонг, гюн авгъунчагъа эртен вакътиге санала. Гьасили, гече ортадан сонг гюн ава къачан ава? Тюшден сонг авма башлай. Тюшден сонг ахшам. Гьали бирдагъы гьадис. Мунда бу гьадис бизге англатды алгъасамагъа, алгъасав, алгъасамакъ. Гьали булай къарасагъыз да, намазлар нечикдир? Бир намаздан бир намаз, бир намаздан бир намаз. Ишлеме заманы, чечинип гийинме заман ёкъ, иш этме заман ёкъ дейбиз, тюгюлмю? Аллагь ону неге буюргъан бизге беш намазны? Ай, шу дюнья шунчакъы да алгъасав кюйде гетип къалажакъ. Намазлар гетегенде йимик, шу дюнья да гетежек. Неге къара, бек ишге гирме къоймайсан. Бир ишге гире тургъан, къайтарып намазгъа. Даим шу эсинге сала, гьей, сен мунда аз замангъа гелгенсен, алгъасап тур, ахыратгъа гетесен деген. Неге? Бирев де билмей чи, яшаймысан 30 йыл да, 20 йыл да, шо гюн оьлемисен деп. Бир уллу дарс эс тапмагъа, шу дюньяда биз кёп турмайгъаныбызгъа. Намаздан намаз, намаздан намаз. Гьали бу дюньягъа арт бермек деген затдан, биревлер ятып ишлемей турмакъ деген зат тюгюл, ону ислам дин сёкген. Ишлемей ятып турагъан адамны. Умар асгьаба, ишим ёкъ десе, шону гёзюнден тюше капек бола эди шо адамны багьасы. Бир адамгъа не этесен десе, о бир зат да этмеймен десе, капек эди шону багьасы. Яда илму, яда буса иш якъда. Гьали ону маъналарын англатажакъ бизге. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.